Whiter than snow, deeper than the ocean, wider than the sea. Nginibingelele babukeli be-Gospel Impact, and thank you once again for tuning in to your number one gospel show. Nanamuhla lokubingelelako mbukeli ngombali wakaSimelane, uMnguni Mpembe Ndlebe Zemchawane. I'm so excited, mbukeli, ikakhulu because today we have visitors all the way from South Africa, mbukeli, ehlelweni elato bahlabelela ke, mbukeli, live on the show. I can't wait for that one. Nawe lapha ekhaya ngiyati ukuthi udabuseka kakhulu samdumisa lo mdzala wetinsuku, mbukeli. Ngani silihlelo siconza kunye ukuthi endvumisweni sitfola kuphila, endvumisweni sitfola amandla lamasha. It's going to be a next beautiful one hour, so make sure that you don't go anywhere. Talking about not going anywhere, mbukeli, right now we're going to kickstart the show with a beautiful song. One of the people labakhona ke ngikhuluma ngaye, Thokozani wakaKhoza, labamati kakhulu basike ngimabulala. He'll tell us more about the name, the meaning of the song, and also about his journey in the music industry. Mbukeli, let's kickstart the show with this live performance. Ingoma lemnandzi kakhulu ethi Akehluleki. Do enjoy. Sihlobo sami ukuthi Jesu ukhona. What a beautiful song, mbukeli. Isho njalo ethi akahluleki impela uNkulunkulu, akahluleki, mbukeli. Konke kuyenteka ngona ukuthi lo munye umbhali, for there is nothing impossible with God, mbukeli. Kude lokumehlula uNkulunkulu nawe na ungakuconza lokho. Whatever that you face on a daily basis, ungakubanga lelinye iliso, mbukeli. Talking about Thokozani right now, he's sitting next to me. Sabe sikhuluma ke ngejourney yakhe, mbukeli ekhaya. Thank you so much for welcome to the kingdom of Eswatini, first of all. Oh, Sisi Mbali, ngiyabonga kakhulu, And ngiyabonga kakhulu. Siyabonga ukuthi usasekhona eSwatini, you decided to come through utehlelweni Gospel Impact. We welcome you and we're so excited to have you. Ngempela ngifikile phakathi. Inside. Yeah, phakathi, inside ngila ngifikile. Thokozani, before we get to the song, let's phuma ku a beautiful one. I think already say favorite song, yeah. And I think I told you before singena emoyeni ukuthi I feel like I know the song already because I've been singing it since you started singing it also. Le gama lesimabulala lifika kanjani, because I know you are Thokozani Khoza. Sengibabulala kanjani? Yeah, kuqala ngicala ngibingelele kweSisi Mbali, ngibingelele kubabukele emakhaya labasibukelele manje. NguThokozani Mabulala ke lo losuka eSouth Africa. Sibongo sami kahle ngwakaKhoza. So Mabulala i nickname, but i nickname nje lesuka ngemncane, isukela esontweni. So mina ngathi ngisesemncane ngisacula esontweni ku Sunday school, then lelinye ilanga umfundisi wami wanginika lithuba lokuthi ngicule, ngilide i-worship mase koshumayela. So mina bengibuka labantu abadzala laba youth mabacula lapha, so uma bacula mina bengikhopha yonke lento labayendayo ngiyoyenda ekhaya. So uma kanginika mfundisi le opportunity yokuthi mina angidumise, ngathi yabona lelo ngikukhophile lo ngiyowenda kona exactly lapha phambili. So ngacula ke ngimncane. Hey, what I know man, mfana wami uyabulala. So yasukela lapho ke bathi Thokozane Mabulala, kahle kahle Mabulala waba, yeah, Mabulala uyabulala. Thank you so much, Thokozani, for that. Sihlambita ke ngamabulala ke for today. So na njengoba siphuma kule ngoma lesiphuma kule awehluleki, you did mention ukuthi this is a song lo ibhalile wena. It's a very powerful song. Now ibhala le ngoma, Thokozane, bowuthini? Where were you in terms of mental wise? Kahle kahle nje yona iyatikhulumela mayithi ngimbone kimi ukuthi Jesu khona futhi akahluleki. Kwekuqala nje ngibonga impilo ukuthi ngikhona, ngiyaphila, ngibone amandla kaNkuluNkulu. Kuningi lengidlule kuko, kugula, isikolo, umsebenzi, impilo lesiyiphilako la sihlala khona. So kuko konke lokhu ngibona uNkulunkulu angidlulisa, so ngithi angimbonge, ngithi ngimbonile. So uma ngicula so mina ngiyati ukuthi lo ilalele noma lo ibukelako naye angayithatha ibhekise tuke isimo sakhe, athi, "Oh, ngambona uNkulunkulu, bengilele esibhedlela wangivusa. Ungambona uNkulunkulu angithwala engotini yemoto." Le ngoma ayisingami kuphela, but ngikhuluma nebantu ukuthi whatever labahlangana nayo nabempilweni babokhumbula ukuthi uNkulunkulu ukhona and abakandluli nje ngemandla abo, kodwa bandlule ngoba uNkulunkulu akahluleki. Amen. It's so important what you are saying ngoba lesi sikhathi nanihlabelela nini lapha sinibukela ni-ministerisha, siyasicabanga ukuthi nikhuluma nathi. Kanti at times the songs also minister back to you at times, which is very encouraging. I know that you started singing ngadzeni nje ushito ukuthi Sunday school, but it got to a point where uhlabela usebenzisana nababesi Makhabane. How did that meet happen and what have you learned lo isebenzisa kwenyalo, because I know that you have two singles out? Okay, kwekucala ke kusebenzisana nabo Makhabane ngicale 2016 wenda ama auditions eMpumalanga, athi ufoma igroup bathi Mpumalanga Praise. So makafuma leMpumalanga Praise leyo bekafuna ebantwana labayi40 laba unemployed, bengasebenzi. So ngangenela lama audition lawo ke, mangawangenela ngathola lithuba yokuthi ngibe wesi40 kumbe ngaba wekucala, angadi. But you were But part of the ngangena 40. kule 40, yeah. So ngangena kule 40, so mangena laphana ke ngaba nengoma lengayenda ithi Azula Azule Anzinza Anzinza. So ngicule kakhulu la Swatini, vele bese ngimngani wala eSwatini ngoba bebayithanza. So yeah, ijourney yami nabo Makhabane ibe yinhle, solo sasebenzisana kumnanzi, ngisa ngithatha njengababe longikhulisako. Ngiyabuta lengidzinga ukubuta kuye, nangabe ngidzinga lisito futhi ngiyalicela kuye, uyanginceda. Ngisasemntwana wakhe. Yeah. Thokozani, taking us back. Now uqala nawe look imitate, like you said ukuthi you used to imitate people in church. Have you ever thought ukuthi awufika kulesigaba lokuso namuhla where you get to travel uhambisa lona livangeli? Uma umncane uyaphupha uthi ngiyafuna kufika lapha, but ungadi ukuthi uyofika kanjani. But uma ukhula unalento yekubeketela nalo yokwentisisa, ubese uyafika. Mina ngisengakafiki, ngisafuna kuyofika. So namanje solo ngisalihamba lelihambo, angadi uNkulunkulu ukuthi ungilungisele ini, kodwa mina ngibuke phambili. Amen. La ngidawufika khona, angifikise khona, I will say thank you, Lord. Amen. That is wonderful. Mbukeli, you're still watching Gospel Impact. Ngihleli naye Thokozane Mabulala wakaKhoza. Ukhuluma njalo usangafiki la fana afike khona. He said it well. I'm not going to spoil it. For now, we're going to go for an ad break. After that, I think we're going to have a live performance and I hope you're going to enjoy it. Mbukeli, don't go anywhere. You're still watching Gospel Impact. Purer than gold, whiter than snow. Purer than gold, whiter than snow. To the highest, Hosanna to the King. Lift up your voice, yes, Hosanna to the highest, Hosanna to the King. Lift your voice and sing. Hosanna to the highest, Hosanna, Hosanna to the King. Hosanna to the highest, Hosanna, Hosanna, Hosanna. Hosanna to the highest, Hosanna, Hosanna to the King. Noma isimo, yebo, singavuma, uyalalela yena uSomandla. Noma isimo sona singavuma. Welcome back, mbukeli. Sohlele ubukela lihlelo i-Gospel Impact. Sohlete naye imbali wakaSimelane. Ngihambe ngedwa namuhla ehlelweni, nginaye Thokozane Mabulala wakaKhoza, all the way from South Africa, mbukeli. He's here to tell us about his journey in the music industry, mbukeli, nokuthi yini okumkhuthatako asihamba leli hambo. Thokozane, talking about the journey, a lot of people mhlawumbe bangakubuta ukuthi-ke, as a young person, what keeps you going? There are a lot of challenges that we face in life on a daily basis. Khona sesikhathi uva ngathi, "I want to give up. Probably on the dream, or I just want to give up in life." Yini, what has kept you ukuzibelana, njengoba usho ukuthi you started as a child and today we are seeing you here as a young man. So what has kept you in Christ? Mina lokungiphusha kakhulu ingane, nginengane. Angifuni kuhluleka and angifuni ukuthi into ngithi ngidathi ngidayenda ngibese angindi. So ngiyayenda, ngizame, mangihlulekile ngiyophinza futhi ngizame futhi. So ngaprograma lengcondo yami, ngayifaka i-USB lene 1000 gig ukuthi ihlala igaya into letisha. Angifuni kuhlulwa yinto, so hey, sisatawuhamba lelihambo and sisatamkhonda uNkulunkulu, ngoba silihamba nje asibi sodwa, kodwa sithemba ukuthi isisekelo sethu sikuNkulunkulu. Very. So as long as uNkulunkulu asasibekele, asasinakekela, nathi sizochubeka sithandaze while simkhonda ngemculo, sibusise abantu bakhe. Amen. I want us to go back to Ndzaba Yekubhala Tingoma because I know you have a single, lesivule ngalo hlelo, ethi Akehluleki, and also Tell Moya, right? How important is it lokubhala tingoma? There's nothing wrong hlabela tingoma lesetivele khona to rearrange the songs or something, but how important is it as well lokuthi sithi bhale tingoma, sithi khuthate lokuthi we need to write new songs every time? Kimi kukabili. Kwekucala, ngikholelwa ekutheni ngifuna ukuthi mase ngingekho emhlabeni, yini lengiyishile labatangati ngayo? Cause nangidawucula leyo lele yatiwako solo, akunamehluko. Okay, Thokozani bekakhona ucula ingoma lethi avele siyayadi. Kwesibili, ngisebenziswa moya waNkulunkulu, cause angeke ngimane nje ngibhale ingoma nje, kodwa kuba nesimo tsite oNkulunkulu angivetele, noma ngihamba, sometimes ngilele, so ibe siyafika kanjalo ingoma. So ngibelievela ukuthi leyo ngoma leyo mina isuke ingasingami, kodwa isuke ingalabantu baNkulunkulu, ngoba sibitiwe, sibitelwe kubo labantu. Asikabitelwa kithi. Akukho lokungangisita mina ukuthi ngiloku ngirekhode le ngoma, ngitivale le ndlini, ngiyicule ngedwana, kodwa kufuna le ngoma ibese iya ebantwini ngelisito lwenu nani, ukuthi nizivetele yona la kulabantu. Kanjalo siphumela. Yeah, true. Thokozani, that's one important question that I always ask gospel ministers nangiba nabo ukuthi personally, ungithokozane, nasikhuluma ngendumiso noma nasikhuluma nge-worship, what are we talking about? Indumiso masikhuluma ngayo, kahle kahle ukhuluma ngami. Lobumine nje bumele bube indumiso kwekucala. So uma ubuka mine, funa uthi kuhamba kwami uhambisa kwakhe. Una ungabuka eBhayibhelini, khona la khona Jesu sebombethela, bathi lona naye ngathi ngilomunye wabo, sho ukuthi bekunento le display ukuthi lo muntu lo uhamba na Jesu. So nami uma ubuka mine, kufuna ubone indumiso kimi. Kuhamba kwami akube indumiso, kwenta kwami akube indumiso, kukhuluma kwami akube indumiso, even letandla tami leti tingafinyeli ati ncedze Amen. timdumisile uNkulunkulu. Amen. Thokozani, thank you so much for your time. Thank you so much for coming to the show, Gospel Impact. Sibonga kakhulu. uNkulunkulu aqhubeka ukuthi sesethemba sihlelo. It's not the last time we're having you on the show. Sethemba satokubona sihlangene kanye saphusha lona agenda ekuhambisa i-agenda yelizulu. Sisihambisa lona livange. Thank you so much. May God bless you. Sesimbali, ngiyabonga kakhulu ukuthi ngibe yiphathi yaleli hlelo namuhla. uNkulunkulu akasibusisele nine Siyabonga. Kuleli hlelo, alikhulise, abuye futhi anibusise ngako konke, abuye aninike imali leningi. Amen. Thank you so Thank much. you so much, Adam. Thank you so much for Bye. that. Mbukeli, don't go anywhere. That was Thokozani. A lot is still coming on the show. Please don't go anywhere. Bheka Yesu lwini, bheka Yesu ulwini, lapho kukhona umsindisi. Mama wami bheka Yesu ezulwini, ngithi bheka Yesu ezulwini, lapho kukhona umsindisi wethu lo wasifela. Nkosi yami, lapho kukhona umsindisi wethu, yena lo wasifela khona. Lapho kukhona umsindisi wethu lo wasifela. Bheka nawe, ngithi bheka ezulwini, ngithi bheka, bheka Yesu ezulwini, lapho kukhona khona umsindisi wethu osifela. Lapho kukhona umsindisi wethu osifela ezulwini, lapho kukhona umsindisi umsindisi wethu lo wasifela. Purer than gold, whiter than snow. Purer than gold, whiter than snow. Phindukhulume Moya Oyingcwele, phindukhulume Nkosi hiya, phindukhulume Moya Oyingcwele, wena phindukhulume Nkosi hiya, ngoba zonke izono ebengizenza namhla zizobalwa ebusweni bakho. Phindukhulume Moya, Moya Oyingcwele, wena phindukhulume Nkosi yami, ngoba zonke izono ebengizenza. Phindukhulume wena, khuluma Baba, Moya, Moya oyingcwele, phindukhulume Baba, Nkosi yami. Ngoba zonke izono ebengizenza namhla zizobalwa ebusweni bakho. Phindukhulume wena, khuluma Moya, Moya oyingcwele, wena phindukhulume, khuluma Nkosi, yeah. What a beautiful live performance, mbukeli, a beautiful song ehlelweni Gospel Impact. Ngiyethemba ukuthi nawe usathokozela kuhlalisana nathi, mbukeli. Kanti if you've just tuned in, this is your number one gospel show, mbukeli, lapho khona sakhane emoyeni ngayo indumiso. I did mention ukuthi namuhla we have guests all the way from South Africa. Next to me right now sinaye Mpendulo, known as Ndulu. I hope I'm saying it right. Yeah. Known as Ndulu next to me. Siyabonga kakhulu for coming to the kingdom Oh, of thank you for Eswatini and having also me. Coming to the show. Siyabonga kakhulu. Yes. No, ngibonga mina ukuthi invite. But just take us through your journey. How did it all start? Have you ever thought ukuthi one day this is where you're going to be and working with the people that you're working with in the industry? Because bekukuningi, lokhu ngingasho njalo. Bekukuningi laba ngakukhetha. There's a lot. You mhlambe preaching or painting or dancing or anything. Why did you choose singing and ngale ndlela lohlabelela ngayo? Ish, kucala le journey le, kucala ngicela kuqala ngibingelele Amen. babingele babukeli kanye nawe sesibali. Thank you so much. Yeah, so at first angizange ngavele ngachoose ukuthi I will sing and what not. So bengicula nje esontweni, kuyinto nje lengithandzako. So I started singing at church eMaranatha. So I was doing it for the love of music, yabo. Not ukuthi bona lenye langa ngi part of all this, yabo. So then I met a friend, a very good friend of mine, Afro Traction, Wandile Moyo. Amen. Yeah, so then that's when he told me then you can actually sing, hey. Bukela, let's just do something. Yeah, and then we started recording few songs, and then lenye yakhona is just iceda kuphuma nyala, I think about 3-4 weeks back. So yeah. Oh, okay. So that's how ngene ngakhona la kule journey of music. But we know that you started the foundation in Sonveni, but now you njengoba because you work with Afro as well. How important is the foundation? I'm saying this nakubabukela emakhaya because lo munye uneva ukuthi no, but I want to do something else. But how important is the foundation? Because you're also here because of the foundation. Yes, which was gospel. Yeah. So what I can say, the foundation is very important because ikwenda ukuthi ukhona choose what exactly you want to sing and what exactly you want to preach about, yabo. So mina kubuka ekhaya eSouth Africa, we have tindzaba tema gender based violence kakhulu. So that is why uma Afro Traction athi, "Ay man, my brother man, you've got a voice, let's try something out." Then I said, "Ish, bancane abantu lebacula ngelithando lakhaya," yabo. So let me just preach about love, because if you preach about love, eBhayibhelini the uNkulunkulu God is uyasho love. Ukuthi God is love. Amen. Yabo. So I said, "You know what, I rather do both in order ukuthi ngikhone ukucover indzaba ye gender based violence and then netindzaba tema divorce manje setiningi kakhulu." So yeah. You try So, to encourage us yeah, understand. who are still knocking on the door. So yeah, then I said, "No, you know what, let me do this and see ukuthi uNkulunkulu ungithatha ungibekaphi ngale journey le." Yeah. I think what I love about you, and also mhlawumbe nombukela ekhaya can also attest to that, ukuthi in as much as you've worked with, because Afro Traction is a big artist, in as much as you've worked with artists as artists njengoba ushito Afro Traction, you don't remember, of course, la usuka khona, you haven't forgotten where you come No, from and where it all began and where God started using you, which is church. Please tell us more ukuthi ngale ngoma lesiphuma kuyo nje nyalo, you just chose a nice song, let's I Surrender. When you sing that song, ithini kuwe as Mpendulo? When I surrender, Sengibuka kuko konke lengidlula kuko nakuko konke lesikwendako every day. True. Remember that we have sins lesitendako lesati ngato netono lesingati ngato. Nje kukubuka ngunyathe sesona naso leso. True. So sometimes ngiyakunyathela ngingati and then when I yabona, so then I chose this song ukuthi I surrender because I wanted to surrender everything to God because uthi uNkulunkulu utosithethelela as long we're still alive. Amen. Yabo, akabali tono tetfu ngaso sonke isikhathi. Amen. Yeah. We're going to quickly go for a song. We're going to still watching Gospel Impact. We're going to go for a beautiful live performance by Umbendulo. Ngiyethemba usitayithola and guys, you're watching the show. Oh, I love you. Oh, I love you. My Redeemer. Oh, I love you. Oh, I love you. Oh, I love him. He's my redeemer. Oh, I love him. Oh, I love him. Oh, I love him. He's my redeemer. Oh, I love him. Oh, I love him. Oh, I love him. My redeemer. Oh, I love him. Oh, I love him. Oh, I love him. He is my redeemer. Welcome back, mbukele ekhaya. Ngiyethemba ukuthi ithokoze kakhulu ingoma lesiphuma kuyo. That was Mpendulo, known as Ndulo from South Africa. He's here today on the show esikhulumisana ngejourney yakhe. I think the importance of this interview namuhla kakhulu, mbukele, ukugcizelela the importance of knowing the foundation, ukuthi usuka kuphi ngize ngibelana namuhla, and if you don't forget where you come from, I trust me, tintfo takuhambela kahle, because it's important for us ukuthi noma sihamba sati ukuthi kahle kahle sicale kuphi. True. Very very important. Kungaba possible, Ndulo, ukuthi when you release, ngikhumbula kade yakhumbula bakulela ama CD la avuleka ngala ngala two projects, bongaba possible yini ukuthi kube nale yakho Afro Traction bese kuba nale gospel yonke ngala on one project? Is it possible? Is something that you're working on noma, yeah, or you just pray about it? Yeah, so I'm always talking about that. Naye, yeah. So Asadalifaka ubukele plate uma kusendiwa lokho lama CD. Yeah, we're always talking about that, mina naye. I think he's got something in mind. Yeah, so me sengibuke yena nje njenge master. Ukuthi iya kuphi. Lokhona kukhukha tinto, so I'm just waiting for that moment asho ukuthi, "You know what? Okay, this is the way to go manje since sesila. Okay, this is what you want." So he always listen. Ndulo, what keeps you going now in the industry? I know not only all genres, in life in general, we go through a lot and sometimes kunetintfo letikwenta ukuthi I want to give up. What has kept you? No, it's only God. Amen. No, it's only God because looking where I come from and then looking back to all that I've been through, uyakubona, and then sengiyadibuka ukuthi ish, vele mbamba ngimi lo faneleke ngoba sengila, uyakubona. So then I understand ukuthi I know only God can do this, yabo, umsebenzi yaNkulunkulu lengangenda ngibe la sengikhona khona. Yeah, so that has just kept me going, nalokuthi ngiyathanda ukuthi ngaze ngacala info ngifike sekugcineni, as much as ngathi ilikhulu ngakanani, so I make sure that whatever that I start. Fanele ngiyigcine, Amen. ngiyicedzise, ngiyibeke ekugcineni. Amen. Yeah. Mpendulo, thank you so much for your time. Thanks, And Mama. sibonga kakhulu ukuthi ube khona ehlelweni Gospel Impact, and I hope a lot of people have learned ukuthi it does not matter where you are. The important is where you started. And today you are here to say you started here and today I'm here. And siyabonga kakhulu for that. Siyathemba Oh, thanks a sihlelo. lot. Noma ke si Eswatini TV, hope this is not the last time we're seeing you. We've learned now about you and now we know there's Ndulo and when we do things, we know what to do. Thank you so much for your time and God bless you. Saqhubeka kwenta umsebenzi. Uqhubeke nje umethemba uNkulunkulu kulo uhambo lokulo. Siyabonga kakhulu sihlelo. Ngibonga mina kakhulu, Thank you Mama. so much. Thanks Thank a you lot. so much. I surrender all to you. Everything I give to you, withholding nothing, withholding nothing. I surrender all to you. Everything I give to you, withholding nothing, withholding nothing. I give myself away so you can use me. I give myself away so you can use me. Give myself away so you can use me. Lord, I surrender all to you. Everything that I give to you. Oh, withholding nothing. Lord, withholding nothing. Lord, withholding nothing. Lord, withholding nothing. I give myself away so you can use me. I give myself away so you can use me. I give myself away so you can use me. Give myself away so you can use me. Oh. So you can use me. Purer than gold, whiter than snow, deeper than the ocean, wider than the sea.